Mũkamba. Nĩnaũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka kĩokonĩ kya ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũnĩ 10, mwei nĩ wa 6, mwaka nĩ wa 2025. Kĩlungu kya Amũka nĩ vilingi wa maũvoo, mathangũ, na ĩndĩ ĩtina kuma saa 2 nginya saa 3, vala twĩthaa twĩkomana na atongoi kĩvathũkany'o ma vaa Ũkamba. Twĩ nake mũteti wĩtawa Willy Kioko Malile, nĩ wa kũya Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni. Twĩthaa twĩneenanĩsya ĩũlũ wa siasa sya syama o vamwe na maũndũ ma maendeeo. Tũsisye syo siasa sya syama sitũ sya kĩũteti ila twĩ nasyo mũno vaa Ũkamba kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nĩsiĩĩaa maendeeo ĩ kana nĩsangĩaa kũete maendeeo nthĩnĩ wa isio sitũ. Isu nĩ sya saa 2 nginya saa 3, ĩndĩ kwa oyu nĩ vilingi wa maũvoo nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩe, Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja nĩwavithũa kana Albert Ojwang aneethĩiwe ate kwĩyĩw'a e kĩsesenĩ kya volisi kya Central mũsyĩnĩ wa Ilovi mbee wa kũtwawa sivitalĩnĩ wa Mbagathi kũkwata ũiiti, vala ĩtina ũnaĩkĩĩthiw'e kũtiwa nĩ thayũ. Nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩ kya kĩkw'ũ kĩĩ, Kanja nĩwaweta kana maovisaa ma volisi ala manaĩ wĩanĩ mũthenyanĩ wa kĩkw'ũ kya Ojwang nĩmaũngamiw'e wĩa nĩ kana ũkunĩkĩli kũtwaĩĩw'a. Ateo ndongoi mbingĩ kuma ngalĩkonĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti nĩsyaendeea kumanĩa kĩko kĩĩ kya ũaani, iitũla mũtĩ volisi vamwe na silikalĩ kwa kũendeesya syĩko sya kũaa amũika ala meonekana maileana na ũtongoi wa silikalĩ ya oyu vamwe na ũthũkũmi wayo. Ben Mwaka nũkũelesya. Mũvĩa wa volisi nĩwaweta nũtwaĩĩsye ũkunĩkĩli kũkũnya kĩkw'ũ kya Albert Ojwang, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ mokonĩ ma maovisaa ma volisi ĩtina wa kwĩkĩwa mbĩnĩ kũya Homa Bay Wakatano mũthenya na kũetwe ĩmwe nginya Ilovi nĩ maovisaa ma ĩsalũ DCI, na ĩtina kũsiĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Central Police Station. IG Douglas Kanja eweta maovisaa ma volisi ala manaĩ kĩsesenĩ kĩĩ ĩvindanĩ ya kĩkw'ũ kya Albert nĩmaũngamiw'e wĩa no kana ũkunĩkĩli wĩ na wĩthĩanu kũtwaĩĩw'a. To ensure a thorough, impartial and expeditious investigations by the Independent Policing Oversight Authority, I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. Albert Ojwang aneekiwe mbĩnĩ ayĩkonany'a na kũandĩka ũtũmani wa kũmũvũthya mũnini wa inspector mũnene wa volisi, DIG Eliud Lagat, mũtandaonĩ ũmwe wa mĩkũmũkanĩlye. Na kũu livoti ya ũthĩnzi wa mwĩĩ no kana kũĩkĩĩthya ũw'o wa kĩkw'ũ kya Albert Ojwang weteelwe kwĩkwa, IG Kanja na ũngamĩi wa volisi wĩweta nĩwĩmbanĩtye kũnengana aki kwa mũsyĩ wa mũtũtia kwa kwĩka ũkunĩkĩli wĩ na wĩthĩanu. The reasons as to why the late Ojwang was arrested, together with a few others, is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. So it is on that basis that investigations were actually being carried out, because he also have got a right to be protected by the same law. I watched Mzee Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family and to Kenyans. And we are very happy that the IG has already interdicted all the officers who are in this station at the material time. Ĩndĩ nĩw'o vo ndongoi kĩvathũkany'o sya kĩũteti mũlengonĩ wa ODM itongoew'e nĩ ayumbe kuma ngomenĩ ya kĩũteti ya Nyanza iineena kwĩ ũmũnthĩ nĩsyalũmĩlĩĩlya nĩ lasima ũw'o ũmanyĩkane na President William Ruto ailikĩlĩĩla kũteng'ũa maũvalũku aa ma ũseseei ala maendee kwĩyumĩlya. Ndongoi ii syĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ala anini mbunge nene, mũyumbe wa Suba Ĩtheo, Mwandu Millie Odhiambo. You wonder, why was it necessary to transport this young man all the way from Homa Bay to here? Are there no police stations there where he could be kept? Are there no investigation officers who could take up the matter? Are there no courts in that area where all this matter could be handled? We really condemn this. This should not go on. Something must be done. You wake up in the morning and you are told that your son has died. Why? Because some idiot cannot stand an alternative view. For me, it's not even about the fact that he has died. Who gave the order for that young man to be brought to be arrested? For what? If you can't stand somebody, block. We don't want to hear nonsensical theories. If somebody is dead under your watch, you know who was in charge, who was there. And interdictions are not enough. Arrest and charge. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ maũvoo meũkonia blogger ũyũ na mwalimũ Ojwang nĩ kana mũnene wa volisi vaa Kenya Douglas Kanja nĩwakũlw'a atwaĩĩsye ũkunĩkĩli mwĩthĩanu na kwosea matambya mavyũ ma kĩ-mĩao maovisaa ma volisi ala meũkonanw'a na kĩkw'ũ kya Albert Ojwang, ũla ũneekiw'e mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi na ĩtina atiwa nĩ thayũ e kĩsesenĩ kya volisi kya Central mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩ ndeto sya spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetang'ula vamwe na ndongoi ingĩ sya silikalĩ kavindanĩ kala ndongoi ii syĩvikĩte syathĩnĩ sya mũvothi wa kũkĩlya ikundi sya amwaitũ na amũika ila itwaiwe kwĩ ĩoo kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ na kĩla kya Ĩthookwe Kĩtui kya katĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Monenea syathĩnĩ kĩvathũkany'o ũtongoeswe nĩ spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetang'ula, ndongoi ii sya serikali nĩsyaumanĩa vanene kĩkw'ũ kya Albert Ojwang, na ũla ũkũwetwa ta ũnakw'ĩĩe kĩsesenĩ kya volisi kya Central mũsyĩnĩ wa Ilovi. You promised when you are being vetted in parliament that you are going to weed out the small group of unpalatable officers in the force that give the larger good force a bad name. Please don't relent, don't just interdict, go to the bottom of why Ojwang was arrested, taken to the cell, walking and looking healthy, and the next day he was no more. Inspector General of Police, first, to appreciate that he has taken action, but second and most importantly, our investigative and oversight bodies like IPOA, to restore public confidence, they must make sure that those officers are quickly brought to book and the deceased gets justice. It is not right that you live in a country where a citizen can be arrested, taken to a police station and eventually found murdered, and we don't get sufficient explanation. I do not support that kind of brutality. And I want to thank the Inspector General of Police for the swift action he has taken and ask the Independent Police Oversight Authority to ensure that they investigate the death of that young man in Central Police Station or in the police station in Nairobi to make sure that anybody who may have caused that death is brought to book without favor and without fear, because one life of a Kenyan lost is too many lives lost. Kweli si kweli? Nĩ vala yu ndongoi ii syenda maovisa ala meũkonwa na kĩko kĩĩ kwosewa matambya mavyũ ma kĩmĩao. Ati tunaambiwa Albert Ojwang alijitupa kwa ukuta, akagongesha kichwa kwa ukuta mpaka akakufa. Impact ile inahitajika ndio upigishe kichwa kwa ukuta mtu akufe, sio kidogo. Hata akijigongesha mara moja hawezi kufa. So alijigongesha, hakusikia uchungu, kwani amejengwa na hii kichwa ni ya chuma? Akajigongesha tena, akajigongesha mpaka akakufa. Alafu mnasema ati mumeinterdict wale officers walikuwa hapo Central Police, wale walihusika. Mimi ningeambia Inspector General, mtu wa kwanza kuinterdict ni yule ambaye jina yake ilikuwa imeandikwa kwa tweet, ambaye ni Deputy Inspector General Langat mwenyewe. Huyo ndio wa kwanza kupewa barua akae kando, si ndio? Kwa sababu it is because of him that Albert Ojwang is dead. Nimeona jana ameamuru wale wote walikuwa kazi wakae kando, uchunguzi ufanyiwe na taasisi ambazo zinafaa kama IPOA, na IPOA wafanye kazi yao bila uoga, bila ubaguzi. Kama iko mtu amesababisha kifo ya yule kijana ama Mkenya mwingine yoyote, ashikwe, apelekwe mahakamani. Tauma ũkathĩĩa matambya ala mosewe OCS wa kĩsese kĩĩ, ũndũ ũmwe na maovisa angĩ yĩngĩ maũweta kana syĩko ta ii nĩ kwanangĩa maovisa ma ũsesei ĩsyĩtwa na ala methĩĩtwe maũthũkũma ene nthĩ ma Kenya ũndũ vaĩle. Opening to wananchi so that we restore absolute confidence in our police force. The average police officer is a very diligent, hardworking Kenyan, some working under very difficult circumstances. But the bad apples that bring a bad name to the police must be isolated and be dealt with as individuals. IPOA, do your work. Everybody else, do your work. We want to see a friendly police force. That's why we changed your name from a force to a service under the new constitution. From Mwingi here, that we should not allow a few errant officers to taint the image of our police service. We have very diligent police officers. 90 to 99% of our police officers, they are good citizens. They work hard, they live a decent life, but there are few errant officers who are now making it impossible for Kenyans to respect the police uniform and to value the work that our police officers do. The kind of officers that were involved in the death of Albert Ojwang and any other citizen previously. Ngosoawa kaingĩ ũkalika mũtandaonĩ, wĩw'a mũndũ ũkwasya mbwende ũndũ waĩka. Na akasya, "Ndi ũndũ naĩka, nĩsĩ no neekie." Ve thĩna. Kotembwe we ataona kĩla neekie. Na ve ũla nasomethisye na bursary, lakini asya, "Mbũi ndaĩka ata? Ndaĩka ũndũ." Lakini mwenda ũmbĩa mwana aandĩka kana mbũi nda ũndũ waĩka, naĩle ũmantha mwana ũsu ngaita. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũyumbe Robert Mbũi akomanĩte na atandĩthya na amũika ala meũnengwe mavalũa ĩtina wa masomo makonetye maũndũ ma ũtandĩthya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kathiani. Aweta kana vai vata ona ũmwe atongoi makaenda ũsesenga silikalĩ, nĩkwĩthĩwa silikalĩ ĩkĩlĩte kwĩlitya no ĩsukulu yaĩle ũtwaĩsya maendeeo. Nĩtũneetiwe, twewa tũi tũkatulye ndu nĩ kenda mũvikĩwe nĩ maendeeo. Aĩ tũi tũkatulye ndu, nyie yu ana thĩna wakwa ũtulya ndu ĩ, ũkũ nĩ mathie ĩ. Nĩnĩtulya ndu ata? Aĩ yu tũi vaya State House tũkatulye ndu nĩ kenda tũkwate maendeeo. Ava syĩndũ ndalĩte ngwangĩtya, nĩna lelũ waumĩte mĩtambonĩ mpaka Kaanĩ wambĩĩe mbee wa myaka 10. Mwenda ũmbĩa mũsumbĩ ndesĩ lelũ ũsu wĩvo. Na elo ũthi ũtulya ndu nĩ kenda lelũ wĩkĩwe lami. Nĩwe wavingũie. Ĩ, kwanza mweka nesa, nĩwe wavingũie kũya Keno. Nĩ ta tũkya tũ Kenya, ĩ, ti ta tũkenya twa kawaida, ĩ. Matharaũ asu ĩmo tũũlea. Vaa ivũthĩsye mũno ĩtambya ya atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala manaendie vaumanĩa president kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ĩweta kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩnaketha kĩndũ, na mbaĩ ila ingĩ nĩnoneka iketha vanene maũndũ makonetye maendeeo. Ateo mbaĩ ya Mũkamba ĩendee na ũkengwa na kũnengelelwa ilovia ila itesa ũtethya mbaĩ ĩno. Lakini nenda mũtavye visa ũla ĩnonie. President mwene eka mũndũ ũngĩ nthĩnĩ wa akaunti yake ya ila sya mũtandaonĩ nũnoonanisye nesa ĩla ũnakomanie na mbunge na atongoi ma Siaya. Kaunti yĩna constituency ta Kathiani itano, mbesa ila ũnanenganie ĩla manakomanie, anameie manengane bilioni 10 na kĩndũ sya kwaka port yoo ya kũya Siaya. Asya makĩa soko 16, bilioni 2 na milioni 500. Asya emakonektia stima mĩsyĩ 20,000. Bilioni siana ata? Wakũna masavu i bilioni syonthe ta 25 ila inanengiwe atongoi ma Siaya. Ĩndĩ ũla ngavana Mũtũa na Kawaya mathi ĩndĩ mai makakomanĩa mũsumbĩ. Eka kũya mũsele na mboka ya nyama. Vai kĩndũ o na kĩmwe kĩneanĩkwa e mũsumbĩ na kũsũnga ndanzi, ĩnĩ mũnonie. Na nengĩ ndio Aitwony'e kĩla president waandĩkie. Nũndũ we ũnaandĩkie sya Siaya, na visa wa Ũkamba, aneekĩie visa ĩ, aisũnga na kasolo, na maiya mũsele, na mboka ya kyaũ. Kĩla mekwĩka, mayasya ivaa Ũkamba nĩ harambee. Andũ wĩsĩ mũndũ nde ndululu ngusunĩ, ũyona umya 100,000. Kaĩ enewa nĩ kenda eke ata? Nye ndiũlea mbesa, mbesa ĩtũũsyenda. Lakini nĩmũkũlya ĩ, kũka kũtũnenga mboso na 100 kana 50 ĩ, nĩkwĩanene na ila bodaboda mananenganie kũya? Mbuya yongelaa kana ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kũnewa ndaĩa maũndũnĩ makonetye ũteti na ũtongoi vaa Kenya nĩvikie, na no nginya atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba maeke ũsemba na kwĩtangĩla ateo matũngĩanĩe vinya vamwe. Mwana witũ okĩte kwosa ũsumbĩ wa nthĩ. Nithyĩ tũtonya ũmũkinyĩa kĩsando. Kwoou twenda ũtangaasa twasye, Ũkamba w'onthe, ve andũ atongoi o anini, ngwona maithi makevĩla maaũ. Mũsyĩ witũ nũkusya, aĩ na tũithi kwathĩĩa mũndũ ũngĩ mavati. Lakini ũndũ no nzaĩ namatwaie ĩ. Nĩtũneenie na Kalonzo, na ambĩa Mheshimiwa Mbũĩ, ambĩa ũmantha mbesa ĩkenda andũ aa nũndũ wa nzaa. Ũmanya ũndũ ũmaĩnzĩa nzaa ĩ. Vaingĩ ayolota kana atongoi ala methĩĩtwe ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza nĩmonetw'e kĩvũthya kĩnene na mĩvaĩlu masyokeanĩe kana masyoke kyamanĩ kya Wiper. Vai mũthũkya ũla waĩ seneta wa kaunti ya Masaku Johnson Muthama kũsyoka ĩngĩ kyamanĩ kya Wiper. Ve atongoi maitũ aingĩ mate mũlengo ũsu kana maendie na matũmĩwa naĩ. Ũmwe ũla waĩ seneta wa Ũkamba wĩtawa Johnston Nduya Muthama. Muthama aĩ chairman wa UDA. Athi ũka Ũkamba w'onthe ayĩtĩsya silikalĩ ĩsu myanya. Na ĩtina wa ũkwata tũkura tũla makwatie, ũla Muthama etw'a nza. O na we mwene watangasie asya anengiwe wĩa wa ũtũmawa. Kawĩla ka kwĩka ata? Ka ũtũmwa. Kwoou nenda ũtavya Muthama ĩ, mũomo wa Wiper, o ũndũ watiie ũvingũkĩte, no mũvingũku. Na twenda ũsyoke vaa. Na nĩwe na atongoi ala angĩ matolokile, ti ũw'o? Nĩ kenda tũkwatĩanĩe kĩndũ kĩĩ. Vengwa ve aibu nene mũno. Mũvĩsĩ aitw'ĩka mũsumbĩ. Na wĩthĩa ve Mũkamba wĩ vaa aya ayĩkya mavia. Kauntinĩ ya Masaku, kuma Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mutisya. Na ĩndĩ tũkwĩtya ũekeo nũndũ wa kathĩna kau kanini ka wasya, na twĩ ndiũsomea livoti ĩsu uma kĩsevenĩ nĩ kana nĩ mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ, vala wavũthĩĩsye vanene ĩtambya ya ndongoi sya Ũkamba kũtambũka mawĩkalonĩ ma President William Ruto nĩ kũya State House, na ĩndĩ kũlea kũsukuma maũndũ matonya kũtethya mbaĩ ya Mũkamba. Mbũĩ aneeneie kũya Kathiani, kana aineenea kũya Kathiani nũwetie kana vena kĩvũthya kĩnene kyonekete kwa kwĩthĩwa mbaĩ ila ingĩ inakethie mũno maũndũnĩ ma mĩlatĩ, ateo silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩendee kũnyaĩĩkya ilovia kũkenga Akamba vandũ va kũete maendeeo. Na ĩndĩ nĩ livoti yake Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee nĩ kana kavindanĩ kaa President William Ruto ũendee kwĩyũmbanĩsya ndambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba, amwe ma ene nthĩ ala mamũkwete mbau kuma Ũkamba yu meelesya kana mena mũĩkĩĩo ndambũka ĩĩ nĩkũete maendeeo na ngwatanĩo ĩlembetanĩ yĩĩ. Ũla waĩ minista wa ũiiti Masakũ Anselm Kĩtukũ eweta kana ndambũka sya Ruto kuma yĩla wasakũiwe syĩthĩĩtwe sya kũkwatany'a Akenya, nũndũ ũsu nĩw'o wĩa wake mũnene, vala nake ũla waĩ spika wa mbee Masakũ Bernard Mung'ata wavũthĩĩsya ndeto sya kana kyama kya Wiper nĩkyo kĩtongoetye ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Daniel Mwongela nũkũlivoti. Dr. Anselm Kĩtukũ, ũla waĩ minista mũveani wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, elesya kana mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya nĩwaĩlĩte ũtambũka kĩla isio na kũete maendeeo, nũndũ kwĩanana na katiba, mũsumbĩ nĩ wonany'o wa ngwatanĩo ya nthĩ. And therefore, and one of the duties or roles of the president is to unify a country, and that includes Ukambani. And therefore, mine is to tell our people that when the president comes to our region, we should all turn up, we welcome him, because the president is a sign of national unity. And of course, we be expecting the president, because there have been several delegations who have gone to meet him from our region, and he has been given the development priorities of our region. We know that Ukambani has lagged behind for very many years, development-wise. And therefore, I expect when the president comes to our region, he is going to commission, initiate, and also promise other development projects for our region, because I want to remind our people that we pay taxes just like the rest of Kenya. And therefore, we have a right, it's not even a request, we have a right to get development just like any other parts of this country. Ĩvindanĩ yu nake ũla waĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Masaku, Bernard Mung'ata, nĩwaelesya kana siasa sya ngavano na waanĩko wa syama nĩsyaĩlĩte ũvetwa nĩ kenda maendeeo maendee na ũtiũwa isio syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba. Na ĩveetheka ndeto sya ma atongoi ala methĩĩtwe mayasya kana ĩlembeta ya Ũkamba yaĩlĩte ũthokya mũsumbĩ. For now, we are not discussing politics. We are not minding which party is dominant, which party is not dominant. We are discussing development programs. And it is misleading to say that Ukambani is Wiper dominant. Ukambani is dominated by the people of Ukambani, and they will make their decisions at the appropriate time. The politics of hate that perhaps sometimes dominate this region must end, and we begin anew on development projects. Let's wait and see. I think the people will start understanding differently why we need to welcome development in the first place. The president, being a political figure, is easy for him to push for budgetary allocations for the region. I wouldn't think that should be really a problem. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Maũvoonĩ angĩ ta asu nĩ kana mũtai wa President William Ruto maũndũnĩ ma ũsesei Monica Juma nĩwathuthya ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui na Ũkamba w'onthe makwate mbau mĩlati ĩla yĩendee kũthũkũmwa nĩ silikalĩ, aiweta kana ĩlembeta ya Ũkamba ta yĩũtetheka vanene ũtongoinĩ wa Ruto. Aineenea kũya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ kyathĩnĩ kya kũvingũa mũlati wa taa sokonĩ wa Nũũ, Juma nĩwaweta kana Ruto nĩwĩyumĩtye kũthũkũma Akenya onthe kwa wĩananu, aimenda ene nthĩ makwate mbau mũlati wa kwĩkĩa sitima ũla wa ũiiti kwĩsĩla kwĩyandĩkĩthya kwa SHA katĩ wa mĩlati ĩngĩ ya silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ben Mũsaũ na livoti ĩno. Kĩko kĩĩ kya matingĩ ma atũi na ene nthĩ isionĩ ithi mena makũlyo maingĩ meweta kana nũndũ wa kĩnyamũ na wĩna methoi maingĩ. Monica Juma, na ũla nĩ mũtai wa President maũndũnĩ ma ũsesei, aineenea kũũya Nũũ Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩwamenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwatĩlĩĩla mĩlati ĩla ĩtwaĩw'e nĩ silikalĩ, nĩkwĩtha noyo nzĩa ĩla Akamba metetheka ĩvindanĩ yĩĩ Ruto wĩ ũtongoinĩ. Na tumekuja ili tukiwasha hii taa katikati ya wakati huu na wakati ambao rais mwenyewe atafika. Si mnajua rais anakuja? Akifika hapa atukute tuko kabambe. Tuko nini? Kabambe. Kabambe. Maanake tunasonga mbele. Kazi bila break. Kazi bila break. O ĩngĩ Juma nĩwaweta President William Ruto nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma Akenya onthe vate kĩvathũkany'o. Niko hapa kwa sababu rais ana imani ya kwamba yeye anatumikia Mkenya wote katika nchi ya Kenya, kwa sababu yeye ni rais wa watu wote. Ndio maana amesema taa iwake kila mahali. Kila mtu ajiandikishe ili tupate stima, kila mtu ajiandikishe ili tupate afya bora, kila mtu ajiandikishe ili watoto wetu waende shuleni, kila mtu ajiandikishe ili wanyama wetu tuwatunze vizuri, watupe hela vizuri, kila mtu ajiandikishe ili tupate fertilizer, tupande, kilimo chetu kifae, tupate chakula chetu, chakula na chakula cha kuuza ili tupate fedha nini mfukoni. Mũũngamĩi mũnene wa REREC, Doctor Rose Mkalama, wawetete ta maminĩte na ũvatha kĩmanza kya milioni 100 sya kũthũkũma vaa kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ. Katika constituencies zote 290, 290 constituencies. Tunaanza kazi kutoka Garissa mpaka Mombasa, mpaka Kisumu, Samburu, Ukambani na leo tuko hapa. Katika constituency hii yetu tumeweka takriban 100 million shillings za kuweka stima hapa kwetu. Sio ni pesa mzuri? Hii pesa imetoka katika serikali kuu. Na kama sio serikali kuu, hatungekuwa hapa leo. Kwa hivyo serikali inafanya kazi, haifanyi kazi? Inafanya kazi. Na serikali imewakumbuka ama haijawakumbuka? Imewakumbuka. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩndĩ livoti ĩsu nĩ kũtũvikya mũthya wa vilingi twa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩtina wa ndatĩka ite mbingĩ nĩtha ndiũka na maũvoo ala me nthĩnĩ wa ĩthangũ ya Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard. Ndũkathi vaasa.